Edio an yaoul. Brian. Orgaz an tarodu. Ma c'horfo tondave wentro. Nekeret gortos an nedeleg ben or profo a fesson, kinig romdor an album be kaset da dibrezo web neweso. Moutik amous e anno an kentan, be kaset dim gant skolvreiz, c'hwervet levren an dastumat mignon de moutik e himme. Un droiat betekenenez eusa zo kiniget da voutik or, en ora an aoudegez gant wandu a piket kalon an danvadet ganti, met dandu a zav gwarizi eni. Giz a levre noual e beskrivet hons en diouiez brezonlek a galek gant Jan Berk e mener. An tresan zo gant lor. Plijus a zimp a liveiez ezet da genig d'ar vugale a vokap da len o hen matren gant ma vin etre eiz a degla. A peadra ene da gozeal warandra vurzu du se petra dalf ta bean amouros. Gant an imban bano weol zo be kaset dim un dastumadal, historiou ker a revianan. Ar balum hag ar pez bien, daou vignon da veken, un aval etre daou a kounar den ana, tro dinol di war ar galek. E pepinine un digwe kustum war vue ar pemde. Peadra da voueta zonjou a revin, a da goze al gante war pez e dalv, bean disinvel deus a real, penoz renkan an treu etre mignon neut fachet, pesur mod diski brano, a pesur mod meran ar fulor a zanter enon a wejo. A gant skeudenn o ker ou spen da heul. Plijus davad an olne hag a vo o flas war dolnoz a revin, zur an eke mateze.